May kampo pa, lulusan Roastar.
di affermato sì.
对。
Iya. Cinco, cuatro, tres. Serio la comunidad. Arrendadora, muchas gracias.
Donostiarra. Bigarren txaletik Urrueko, hirugarren txaletik eta San Pedro laugarren txaletik. Juvenil botiletan, Ziago Ikoneta San Pedro Meiru eta bertako patroia Iñaki bere hau, zorionak.
urdinitasunak ere hor daude. Donostiarrak distantzia eskatu du. Descanso. Mira, la parte final. La parte final. Caso Militario.
cae a la par, ¿eh? Cae a la par, ¿eh? Bueno. Aquí. Hostia, me pica el huevo.
dituzte bandera jaso. Eta arrankak hartzen daitezke ospatu egin. Hori ikusten ditugu. Donostiarrakoak,